this channel. Yeah. Come on. This song is dedicated to all. If you know this song, you can sing it together, mga igsoon. Salamat sa Diyos. Nanatiling sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan. To God be all the glory. Let's go! Salamat han tanan nga nagkita nga sumusuporta. Ha Facebook, ha TikTok, ha YouTube, pag-follow ngan subscribe na. Kamo nga tanan an rason, an akon mga kaigsuon, kon kay ano an Plaridel Barahi Channel nagpapadayon. Salamat sa Diyos sa unahan tanan-tanan, ha mga higayon nga blessings nga nasumpungan pinaagi ha iyo, mga igsuon ko. Damo pa na vlogs ug video an makikita niyo. Maupay na tanawin ug mga pasyadahan, ha iba-iba na baryo aton gin-aagian, mga kalsada ug mga kanta, mga talento han bata ug mga istorya. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suporta hi pirmi. Plaridel Barahi Channel. Nagtikang an pag-vlog pagkingadto ha Cebu, para diri mawara an mga memories didto. Mga igsuon, an una nakon nayakan, tungod kay Cebuano an ira sinultian. Hasta nagtikang an Palarong Pambansa, damo na mga vloggers didto an akon nakita. Nag-suggest, nagsiring na, sugara hito, hasta nadayuday ha pag-vlog nahibaro ako. To all the viewers and to my subscribers, thank you for the shares, likes, comments to my channel. In God's grace, damo pa it mabuligan na mga igsuon naton nga nanginginahanglan. My YouTube channel, Plaridel Bardahe. My Facebook page, Plaridel Bardahe. My TikTok account at mga igsuon vlog. Ngatanan kita magburubig nga magkulaw. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suporta hi pirmi. An Plaridel Barahi Channel. Magdurusa kita para damo pa it mabuligan. Tara, pag-subscribe na, mga igsuon ko. An Facebook ko ig-follow, Plaridel Bardahe, pati my TikTok account. At mga igsuon vlog. At mga igsuon vlog. Mga igsuon vlog. Mga igsuon vlog. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suporta hi pirmi. An Plaridel Barahi Channel. My YouTube and Facebook page, Plaridel Bardahe. My TikTok account, at mga igsuon vlog. Let's go! Salamat han tanan nga nagkita nga sumusuporta. Ha Facebook, ha TikTok, ha YouTube, pag-follow ngan subscribe na. Kamo nga tanan an rason, an akon mga kaigsuon, kon kay ano an Plaridel Barahi Channel nagpapadayon. Salamat sa Diyos sa unahan tanan-tanan, ha mga higayon nga blessings nga nasumpungan pinaagi ha iyo, mga igsuon ko. Damo pa na vlogs ug video an makikita niyo. Maupay na tanawin ug mga pasyadahan, ha iba-iba na baryo aton gin-aagian, mga kalsada ug mga kanta, mga talento han bata ug mga istorya. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suporta hi pirmi. Plaridel Barahi Channel. Nagtikang an pag-vlog pagkingadto ha Cebu, para diri mawara an mga memories didto. Mga igsuon, an una nakon nayakan, tungod kay Cebuano an ira sinultian. Hasta nagtikang an Palarong Pambansa, damo na mga vloggers didto an akon nakita. Nag-suggest, nagsiring na, sugara hito, hasta nadayuday ha pag-vlog nahibaro ako. To all the viewers and to my subscribers, thank you for the shares, likes, comments to my channel. In God's grace, damo pa it mabuligan na mga igsuon naton nga nanginginahanglan. kinahanglan. May YouTube channel, Plaridel Bardahe. May Facebook page, Plaridel Bardahe. May TikTok account at mga igsuon vlog. Ngatanan kita magburubod nga mag-collab. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, salamat ha iyo. Salamat, salamat, salamat. Mga igsuon ko, mga igsuon ko, suportahi pirmi an Plaridel Bardahe Channel. Magurusa kita para damo pa it mabuligan. Tara.